Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along kedamtang niphai 17 arni Nijang Karbi Anglong Karbi Khurpho atum pen patirpi ponsi tim ase karkli kapaman pon. Karbi akhei atum pirthe vangrap, ningkan vangrap penta emethang ajutang jubat, methang anim rokom, choarkli chophejo ahin kechoklim pen ajoksi pini arni anta khei kangthim pu chipu longbomlo. Lasi pini lethot ta Dongkamukam rongsopi arlo kedo Karbi Hemtun along West Karbi Anglong Karbi Khurpho atum patirpi ponsi tim ase karkli asai dengpon. Bangso ahut Karbi Khurpho ahin pen kapachini pon ateng ke Biswakarma Puja puke bang kaprek akhei alamthe pinang. Lasi ili Karbi atum along ta tim sarpo dokok apotsi tim ase si arkli pon nangji pusi ningje pon. Kosonlo? Ahut bukan mage biar la lapen non Ruipheng angthin tame langlo. Hala kiba angthin abang lang laret, lapen hala ahut abang ke keng peme, kini kapari, lapen ke itum ba, arnam abang ke itum la, ke itum keng pame, aning keng pame pusi nelitum chini dam. Apa ya, kopipi nanglitum dak la kelang pen kopipi angthek longpon? Laso kelang angthek kelongpon ateng ke mane piningkan isi abang ke itum la gari motor pen danglok. Ji sitame itum kethe ketheng atum an sitame a-okran bepon phunji pusi dak kethanpon. Dak thanpon. Halapu tim ase karkli pon along kurusar lapen rong asar Karbi Anglong Live aphan nangkepachini dunthu ke pini tim ase karkli pon along vomut vokan mepik lapen par-e prat an. Lasi ningkan arjon anta mepikji. Lapen pini tim ase karkli pon kechengsi lo, athema ove kimi atum kachinine dokokji pu apotsi Karbi Anglong arat aphan isi kapachini ponlo pusi Karbi Anglong Live aphan nangpachini dun. Mathalanglo, Karbi kaprek akhei ason kali Karbi atum ke. Apirthe pangrap, methang pangrap penta. Emethang ajutang, emethang jubat, emethang anim, emethang arokom. Ingtangrak lasi khei kangthim pu kechipulong ke, pini angthek ke lahelo. Tim ase karkli, ke, itum ta hemai do, hansere do. Noke kethip, nopak kethip, kibu kethip, asi tin ta ilitum dorep. Lasi non ephrang ove kimi atum seta ilitum la bang akhei atum along abang ke cheparjidunde ra emethang kangbotang anim aru ajutang abang kiphura rat angno kevanji aphansi nelitum Nijang Karbi Kurpho Amei pen mate Tiri Amei pen nelitum patirpi ponsi pini ladak Dongkamukam Hemtun along nelitum tim ase karkli pangcheng moniklo. Ove kimi atum bang akhei atum ajutang abang rimdunde ra methang ajutang abangsi pathe ponra ansose kapachethang dunji aphansi bor-i pon nangpo pusi ningje pon. Neli Karbi Kurpho Amei along, Rongkhang Havar Amei, Karbi along, atum aphan kedeng pon amei pulo. Si ning arong parpiklo, nelitum Barithe Bari-e, aso, Okrang aso, si pini nelitum ta khei kangthim pu isi angtheklo, tim ase karkli. Laso ahut lasi neli ta gari chevandunlo. Amat gari along sitame aron ateng pen itum klemlonglo, lasi do-an a-Karbi atum sitame methang nim rokom abang ke dolang pu chechinipetji aphansi pini ladak Karbi Anglong Live athengno neli ningjelo. Lasi mo kevangji arni an sitame bang jongjong kacheklem ke kadokave ta klemlo, lasi pini Karbi Kurpho pen ekhei apharman inglongvet pangrum rappetsi pini bangso tim ase karkli pon, lasi ne choro parlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.